And hallelujah. Oh, thank you Lord. Okay, so mapantay nga rod iti hallelujah daytoy manen na tuloy nga i-share tayo maipapan iti makunkuna nga tulagan. Hallelujah. So very exciting daytoy gaputa ti Dios ket talagang pagayatan na nga agar aramid nga iti katulagan. Okay, so nga naikan tayo iti example na iti kalman kat nalabit dagito iti unaen tayo pa iti umay nga aldaw tapno iti kasta makita tayo nga iti Dios ket talaga nga adda iti puso na nga talaga nga makirelasyon iti tao ta isu iti gapuna no apay nga inaramid na iti tao. Okay, hana nga inaramid iti tao tapno iti kastaket adda iti tagabo na uno adda iti dusdusaan na uno adda iti naganaong-ongtan na uno adda iti babaunen na no diket pinarsuan na iti tao nga kalanglangan na tapno iti kastaket makarelasyon na or ang karon iti relasyon tapno iti kastaket adda ti pangikargaan na ti ayat na adda ti pangikargaan na ti anyaman nga addaken ko anak ket laglagi pun tayo nga iti Dios isuna iti nang aramid iti amin nga banbanag. Hallelujah. Ket gapuna iti inaramid da Adam kin Eve nga panangkakan iti panakaammo ti mayat ken madi so nga ijay nga nang rugi nga nagkaroon iti makunkuna nga madi nga banag nga mapaspasamak dito rabaw ti daga. Tasakbay nga aramiden iti Dios ni Adam kini Eve ket awan iti madi nga inaramid na haan nga ti Dios ti nagaramid iti sakit, haan nga ti Dios ti nagaramid iti madi nga banbanag. Okay? But gapu iji inaramid da Adam in Eve isuda iti gapuna no apay nga adda dagitoy nga banbanag. Numan pay kasta ti Dios latakot no anya iji kunana iji nga talaga nga titulag na uno iti katulagan nga aramiden na uno inaramid nan ket talaga nga haan nga madadael daytoy ta isu daytoy kun kunata yung nga covenant ket isu iti kangatuan nga tulag nga aramiden iti Dios para kada tayo. Awan iti ikastan iti Dios wenno haan nga mabindisyonan da tayo, haan nga maisalakan da tayo, haan nga maited iti biag nga agnanayon kada tayo, no haan nga agaramid iti katulagan. Okay, so nga nakita tayo iti kalman, okay nga na-share kada tayo nga iti Biblia ket adda iti duwa nga kupin na nga isu daytoy kun tayo nga daan nga tulag ken baro nga tulag ket dagitoy nailanad amin dagitoy no anya iti kargana iti daan nga tulag ken baro nga tulag. Excuse me. Ket kunana iti Isaiah chapter 54, okay? Isaiah chapter 54 verse 10. Thank you Lord. Okay. Verse 10 kunana. Mabalin amargaay dagiti turod ken bantay. Ngem dinto agpatingga ti panagayat ko kenka. Salwadak to iti agnanayon ti tulag ko iti pannakikapya. Kastoy ti sao ti Apo nang ipatpatid kenka. Wow, hallelujah. Salwadan kasla ko mga tikayat na nga saun ket haan anya day aywana na or ipateg na or talagang titulag na kay iti English ket adati inusar na ijay nga haan pulos nga madadael. Okay, will never be removed kunana, will never be destroyed kunana ijay because ti Dios ket isuna iti pudpudno nga Dios uno isuna ti faithful nga Apo Dios isuna iti talaga nga pudno nga Dios. Okay, tati Dios ket hanga kasla iti tao nga no nagkari isuna ti 10. Okay, ya kanayon da nga ibagbaga no nagkarit 10 no tao ti agkari ket agkari ti 10 nagasaten no adda iti itongpal na nga maysa. Hallelujah. Ngem ti Dios idi nagkari isuna amin nga inkari na intongpal na. Hallelujah. Ket di panangitongpal na diay hallelujah gaputa isuna ket pudno nga Dios. Uno idi nagkari isuna pudno iti karina. Ket isuna iti mang itong tongpal amin nga karina. Isu nga makita tayo iti amin nga katulagan adda iti karina amin iti bawat nga katulagan. Isu nga kunana ijay ti karina salwadak to or ti karina iti tulag na hallelujah ket
isunan to iti mang itongpal wenno daytoy nga tulag, daytoy nga katulagan nga aramiden ti Dios haan to pulos nga madadael. Hallelujah. Ta ti Dios no nagkari isuna, hallelujah, iti maysa nga ibagana itongpal na amin dagitoy nga inbagbagana. Hanga agibaga iti Dios nga haan na nga itongpal. Hallelujah. Isu nga makita tayon to ditoy, hallelujah, habang umay iti aldaw nga maikaskasaba dagitoy nga katulagan, makita yo ditoy nga adda iti tulag ti Dios nga talaga nga permanente nga makunkuna. Nadamot jay tulag, hallelujah, nga temporary nga tulag ngem itong intongpal na lata, isu na lata iti nang itongpal. Okay? Isu nga no malagip yo iti kalman. Okay, dahito iti maysa nga bersikulo tayo iti Hebrews chapter 13 verse 8. Dahito iti maysa nga pangkitaan tayo, okay? So sublian tayo lang digay sumagmamano. Then santo tayo mapan iti 13 verse 8. Okay, hallelujah. Okay, kunana ditoy saan nagbalbaliw ni Hesukristo. Isumadlaeng idi itaken iti agnanayon. Wow, hallelujah. So, kali ko na tayo di kalman nga isuna idi itaken agnanayon ni Jesus idi itaken agnanayon. Okay, ket amo tayo met nga ni Jesus isuti anak iti Dios, ket je anak ti Dios nga nagtagilasag isu je sao nga diay nga nagapunan no apay nga adda iti naparswa iti Genesis chapter 1. Because God in the beginning, kat kunan ni John, John 1, kat the Word was with God and the Word was God. Kasi nga nakita tayo nga ibagbaga na ijay nga ni Hesus Kristo kat adan ididaan nga katulagan, ure ijay na isuratan iti libro iti daan nga tulag ket addan ni Jesus ijay ngalang haan tayo nga nakita itinagan nga Jesus kuno na isurat nga Jesus ijay ngem makita tayo, hallelujah, babaen kadagiti istorya, babaen kadagiti pasamak, babaen kadagiti nagan dagiti tattao iti daan nga tulag, babaen kadagiti napaspasamak isu nga ijay nga ibuksilan ni Apo Dios kada tayo tapno iti kasta nga makita tayo di ibagbagan ti Hebrews 13 nga pudno gayam nga ni Jesus ket adda isuna ijay daan nga tulag. Although na ilinged isuna, hallelujah, ngem ijay baro nga tulag na iparangarang isuna because awan isuna pay ijay daan nga tulag ngem addan isuna ijay nakali kasla ko mga nagbalin lang isuna nga aninawan. Okay, or nagbalin isuna nga nakalinged isuna kadagiti paspasama, kadagiti characters, tattao nga nainagan iti Biblia, kadagiti, okay, dagiti luglugar, adda isuna ijay nga talaga nga makita tayo nga bawat adda nga katulagan, wano adda nga covenant ijadaan nga tulag, ket addan gayam nga mailadladawan, okay, maiparparangarang ni Hesus Kristo, isu nga importante la unay nga maamuan tayo no ayan na nga tulagan ti ayan tayo, hallelujah, tapno iti kasta ma-enjoy tayo amin nga banbanag, hallelujah, nga intud iti Dios kada tayo iti uneg iti tulag na. Okay, isu nga okay, Jeremiah 31 verse 31 ken 32, okay, itoy nga in propesya ni propeta Jeremiah. Okay, nga in propesya na nga kunana, hallelujah, Jeremiah. Okay. Okay, 31 verse 31 and 32. Okay, ito tayo nga makita jay duwa nga kupin iti makunpuna nga Biblia. Okay. Hallelujah. Okay, isurat yo Jeremiah 31:31 to 32. Kuna ni Yahweh dumtengen ti tiempo ang mga ramidak iti baro a katulaga kadagiti Israelita ken kadagiti tattao ti Juda. Saan to akas iti pan nakitulag ko kadagiti kapuunan da idi irwar ko ida iti Ehipto. Uray no arig ko iti maysa nga asawa kadakwada sinalungasing da ti katulagan mi. Oh, sinalungasing da ti katulagan. So adda ti katulagan nga sinalungasing da nga inusar na pay inyarig na pay itikas agasawa. Okay, so nga amuyo nga mabalin tayo nga usaron nga example or iti maysa nga the best nga example iti katulagan ket jay panagasawa. Okay, nga usaron tayon to dayto iti sumarsarunong aldaw. Isu nga iti pudno nga nagasawa adda iti tulag da.
Isu nga rod nga hallelujah before nga kasaren dagitoy ay before nga mai-pronounce nga isuda ket agasawa no malagipyo okay kada tayo nga naikasar wano haan nga masapul met kiti nga bongga wano kuna tayo nga awan dati handa wano awan ngam jay kinapudno iti jay talaga nga kaimportantian kuna kuma nga banag ket haan nga ijay ayan ti selebrasyon no di ket ijay ayan iti hallelujah panang isawang tayo ti kari iti bawat maysa nga jay isu jay ibagbaga tayo nga rod ay ayateng ka aging inggana kunana tulunga ag tinulong ta iti rigat ken ragsak iti namay dagay nga banag ket isu jay panang i-pronounce tayo iti kari tayo ket ijay kari tayo nga diay den ijay nga makuna nga mabuo daytoy nga katulagan then ibagan jay mangkasar no mayor man pastor man padi man uno nya nga authorized nga mga sarket kunana nga I now pronounce you husband and wife. So kaya nga saun adan jay napasamak nga tulagan gaputa in exchange kayo iti karin-kari iti bawat maysa. Isu nga inyarig ni Apo Dios daytoy kadagiti Israelita iti daan nga tulag nga kunana hallelujah sinalungasing da uldo kaslaak nga asawa kadakwada ngem sinalungasing da met ti katulagan. Okay, so ada iti napasamak nga sinalungasing da ada iti binayulate da iti katulagan ket iti katulagan ada ti kunana iti katulagan nga masapul nga iti nagtulag nga duwa nga partido. Okay, ket agtungpal da no anya iti kari iti bawat maysa no anya iti kargan iti tulagan. Okay, titulagan dito rabaw iti daga ada jay makunkuna iti English nga bridge of contract or mawaswas ti katulagan gaputa ada iti naglabsing or ada ti nagviolate iti katulagan. Okay, kastamet iti Dios ngam agyaman tayo tatitulag ti Dios kada tayo hallelujah iti baro nga tulag isu detok tukuyen na nga agaramid ti baro nga tulag apay nga baro nga tulag ta ijay baro nga tulag hallelujah babaen kini Kristo Jesus hallelujah ket haanan nga mabalin nga madadael daytoy nga katulagan. Isu daytoy ipropesiya ni propeta Isaiah ijay Isaiah 54 verse 10 nga no madadael ti bantay kunana ijay madadael ti turod ngem ti karik kada kayo titulag ko kada kayo salwadak to uno din to pulos nga madadael daytoy nga katulagan. So no mapagkonektar tayo daytoy ket ibagbagana nga titulag na iti baro nga tulag haanon nga madadael. Hallelujah. Numan pay adda ti panaglabsing ngem diay nga panaglabsing ket haan nga maibilang iti katulagan gaputa itoy tayon to nga makita nga titulag ti Dios. Hallelujah nga nagtulag idi ununana nga tinagtulag idi ununana ket Dios Ama Diyos Anak ken Diyos Santo Espiritu. Hallelujah. Isu nga no isuda ti nagtulag, hallelujah, sigurado nga awan ti ag-violate kadakwada. Ket agyaman tayo ta iti baro nga tulag, hallelujah, tinakitulag para kada tayo ket ni Hesukristo nga mismo gaputahaan nga mabalin nga ti tao ti makitulag iti Dios. Although ti pagayatan ti Dios ket daytoy nga katulagan ket para kada tayo. Hallelujah. Ngam kailangan nga hallelujah adda iti ag-represent iti tao gaputa ti tao sigurado nga aglabsing isuje propesiya ni propeta Jeremiah nga nilabsing da sinalungasing da binayolate da ket daytoy nga katulagan nga nabayolate hallelujah haanen nga mabalin nga epektibo itatag gaputa awanen nadadaelen daytoy nga katulagan. Isu nga kunan ni Jeremiah agaramidak iti baro nga katulagan. Ket idi bagbaga na daytoy propesiya na daytoy adda dagitoy pailang adda pailang nga epektibo iti daan nga tulag. Uno makunkuna nga old covenant. But insawangan ni propeta Jeremiah iti umay nga baro nga tulag nga mas napinpintas nga katulagan, mas napinpintas nga tulag iti Dios kada tayo. Nga daytoy nga tulag ti Dios kada tayo ni kaanuman haan nga madadael. Hallelujah. Haan pulos nga mapukaw, haan puluson nga masukatan. Isu nga iti ibagbagan iti daan nga katulagan ket daytoy nga tulag, hallelujah,
ket isuda ito'y katulagan, hallelujah, sakbay, hallelujah, ije krus ti Kalbaryo. Uno sakbay Yes. nga mailansan ni Jesus ije krus ti Kalbaryo. Yes. Hallelujah. Isu diay je ibagbaga tayo nga umuna nga kupin iti katulagan. Kat daytoy nga makunkuna nga umuna nga kupin, isu daytoy je daan nga tulag. Okay? Yes. Anyway, adu iti aldaw nga mang-i-explainan tayo pay wano sharean tayo pay wano mang-ibuksilan tayo pay. Okay, isu nga iti baro nga tulag, hallelujah, ket nang rugi. Okay, no nagbalin nga epektibo, hallelujah. Idi na ilansamot laeng ni Kristo, hallelujah, ket apaman nga nagungar, hallelujah, ijayen nga nagrugi nga epektibo aging gana itata ti makunkuna nga baro nga tulag. Yes. Hallelujah. Unay panagungar na pastor nga naikam tayo ti biyag na. Amen. Hallelujah. Ket ijay baro nga tulag, of course, hallelujah, amin nga banagen ijay baro nga katulagan, nagbalin metenen nga baro. Hallelujah. Okay, kantayo ti maysa nga example na iti maysa nga baro. Hallelujah. Ije 2 Corinthians 5. Okay, 2 Corinthians 5 verse 17. 2 Corinthians 5 verse 17. Yes. Kuna na ditoy. Maysa abaro aparswa ti siya sinuman ang mainaig ken ni Kristo. Amen. Naglabasen dagiti Daan? Wow. abanag. Ket tintingen dagiti baro. Wow. Ulitin man pastor tanong mali mga permi kadang-kadang. Amen. 2 Corinthians 5:17. Maysa abaro aparswa ti siya sinuman ang mainaig ken ni Kristo. Nagbalinan a daan abanag ket dimtengen dagiti baro. Amen. Nagbalinen nga daan uno naglabasen dagiti daan. Anya dagay daan nga dagay banag ije daan nga katulagan. Ulitin tayo, ti daan nga katulagan haan nga madi. Ti problema iti daan nga katulagan, hallelujah, ket adda dagiti tattao nga haan nga naibilang iti daan nga katulagan. Adda dagiti tattao nga haan nga kasama iti daan nga katulagan. Makita tayo di madamdama. Adda dagiti nasyon, adda dagiti tribo, adda dagiti makunkuna nga tattao nga haan nga kasama iti daan nga katulagan. Although adda dagiti na iyuneg iti daytoy nga katulagan, isu dagiti Hudyo, dagiti makunkuna nga Israelita, di kapututan ni Abraham, kapututan ni Jacob, isu dagiti di makunkuna nga kinatulag ti Dios iti daan nga katulagan. Ket ti problema ijay, isu da lang iti kinatulag da, isu nga ti kunkunan iti Biblia nga sinalungasing da nga tulag na idi ilasat ti Dios idi bauna ni Moses nga ilasat na isuda ije Ehipto nga ipana isuda ije Kanaan, ket sinalungasing da or nilabsing da wano binayolate da, ket isuda dagay makunkuna nga kinatulag ti Dios iti daan nga tulag. Ket ti problema ije daan nga tulag, hallelujah, agyaman tayo takuna na naglabasen. Amin nga daki ni Kristo, hallelujah, baro nga parswa gaputa baro metenen ti katulagan. Haan nga mabalin nga baro nga parswa daan nga katulagan pay laeng. Hallelujah. Isu nga laglagi po nyo, ti baro nga katulagan nagresulta iti baro nga parswa. Hallelujah. Ket ti baro nga parswa, hallelujah, adda isunan iti uneg iti baro nga katulagan. Ket agyaman tayo ta adu nga nagpipintas nga banag nga makita tayo nga naiyuneg iti baro nga katulagan. Adda dagay karin iti Dios, hallelujah, nga intungpal na babaen kini Kristo Jesus. Hallelujah. Isu nga imbaga ni propeta Jeremiah, hallelujah, nga kunana nga agaramid iti baro nga katulagan. So kayat na nga sa undi nga baro nga katulagan, hallelujah, ket nagbalin nga epektibo kadagiti amin nga adda kini Kristo. Okay, or ti daduma nga tapno maawatan tayo di kunana nga adda kini Kristo, tahaan nga amin nga tao adda kini Kristo. Okay? Ti adda kini Kristo nga kunkunana iti 2 Corinthians 5 verse 17,
ket dagiti nagpamati kini Hesukristo nga isu iti anak iti Dios, natay na ilansa di krus ti Kalbaryo, natay na ipunpon nagungar, haleluya, ket no sino iti nagpamati ijay isu iti makunkuna nga baro nga parswa, haleluya. Isu nga although ni Kuya Eddie ket namatian iti manunga tawen, maybe 10 years or 20 years dagiti daduma, or 30 years dagiti daduma, or 40 years or 50 years dagiti daduma, but ibagbagan iti Biblia ket amin tayo, haleluya, uray dagiti kapampamati na pailang itatanga oras, haleluya, nagbalinen ngam baro nga parswa, haleluya. Gaputa baro ti katulagan. Okay, kita antay dito Ephesians chapter 2 verse 11. O gingana 14, kuya. Epeso 11. Gana 14. 2. 2 gaya. Gana 14. 11 naging gana 14. 11. Gana 14. Kunana. Efeso 2, 11 to 14. Aha. Laglagi Thank you, Lord. nyo no anya kayo iti napalabas. Dakay anayanak ahintel na awan dagiti Hudyo iti saan anakugi na awagan. Sorry. Ulit pastor. Sige ulit. Laglagi po nyo no anya kayo iti napalabas. Dakay anayanak ahintel nga awagan dagiti Hudyo iti saan anakugi. Ket awagan dati bagida iti nakugi. Dahito ti seremonya nga aramidan dagiti lalaki iti bagida. Na isa na kay idi kan Kristo. Ganggan na kayo idi. Ket saan kayo anaibilang kadagiti napili at tao ti Dios. Saan kayo anairaman kadagiti katulagan ti Dios. Okay. Haan tayo, okay. Tandaanan nyo di ay. Haan tayo nga nairaman iti katulagan iti Diyos. Gangan na ut kayo kunana, okay. Hudyo lang narot iti kuan niya, pastor. Yes, isu di ibagbagana. Okay. Tuloy tayo. Aha. Saan kayo anairaman kadagiti katulagan ti Dios, kadagiti tattao na, ken naibatay kadagiti karina kadakwada. Nagbiag kayo dito'y lubong nga awanan namnama. Ken awanan pannakainaig iti Dios. Okay, so isanto ituloy madamdaman ni Kuya, iti 13 ken 14. Imagine di ay kunana naiyanak tayo idi nga hintel. Ta isu iti katulagan tayo. Awag iti Hudyo kadagiti tattao nga haan nga nakugit iti lasag. Okay? Wenno makunkuna nga hintel. Okay? Ket awagan da iti bagida nga Hudyo gaputa nakugit da dagiti lalaki ta isu iti pamaneknek iti tulag ti Dios kadakwada nga tulag ti Dios kini Abraham. Ket daytoy iti kunan dagiti tattao nga Hudyo nga kunada da kayo ket hintel kayo gaputan kayo nga nakugit isu nga tandaanan nyo da tayo nga lalaki, okay, nga uray agpakugit tayo han tayo nga agbalin nga Hudyo. Okay? hang ka nga agbalin nga Hudyo no nagpakugit ka. Okay? Hallelujah. Gaputa haan nga diyay iti nainayunan tayo. Gaputa, hallelujah. No naiyanak tayon nga hintel tayon. Kay isuda nga naiyanak nga Hudyo da gaputa nakitulag ti Dios kadakwada. Ngam ti pamaneknek nga isuda ket Hudyo dagiti lalaki isuday kunana ditoy nga adda iti panakakugit iti lasag. Ket numan pay kasta ta kunana ijay nga awan ti Dios tayo. Tasum di awan namnama tayo. Awan panakainaig tayo iti Diyos. So kaya't nga sa uwan, no, awan Diyos mo talaga nga awang kan nga klasin iti tao. Yus, no kumaad, usaron tayo di sa ukot da tayo di tao nga useless nga nayanak dito rabaw ti daga. Ngam! Okay? Hallelujah. Tantandaanan nyo. Hallelujah. Nga adda tayon iti baro nga katulagan. Hallelujah. Kaya tatin napintas. Wow. Amen. Kaputi bagbagan na di 11 ken 12. Hallelujah. Tituktukuyin na daytoy ket dagay daan nga tulag ti Dios kadagay inmun una nga tattao nga isu dagitoy Hudyo. Ket no Hudyo da ada ti tulag ti Dios, ada ti karin iti Dios,
ada namnama da, ada Diyos da. Ngam no hintil ka, awan namnama, awan Diyos mo, awan tulag ti Diyos, awan iti pag-asam nga makunkuna. Awan sirsirbi na amin. Ngam daggan yung analain tinaimbag nga damag. Hallelujah. Verse 13 kan verse 14. Okay. Wow, hallelujah. Tapno may connect, ibasak pa dito ito, Pastor. Oh, sige. Okay. Sige lata. Naisina kay idi kan Kristo, ganggan na kay idi kat saan kay anaibilang kadagiti napili at tao di Dios. Saan kay anairaman kadagiti katulagan ti Dios kadagiti tattao naken na ibatay kadagiti karina kadakwada. Nagbiag kayo diti lubong nga awanan namnama ken awanan pannakainaig iti Dios. Amen. Ngem ita. Now. Ngem ita. Baro nga tulag itata. Hallelujah. Babaen iti nakikaykaysayo ken ni Kristo Wow. Jesus. Hallelujah. Da kayo nga adayo idi. Aha. Nayasideg kayo gapo tanatay ni Kristo akas sakripisyo iti krus. Wow. Hallelujah. Mismo ani Kristo tinangyeg iti kapya kada tayo babaen iti panamagkaykaysana kadagiti Hudyo ken Hintel. Babaen iti ipapatay na. Wow, nagkaykaysa tayo. Wow. Hallelujah. Sige. Rinebana ti pader na magsina ken na magbinusor kadagitoy atat tao. Wow. Hallelujah. Imagine. May 50 paso. Sige. Winaswas na tilintag. Woo! Dagiti Hudyo, abuklen, dagiti bilin, ken alagaden, tapno ka dagito'y dua apuli, Hudyo ken Hentel, parswain na ti baro apuli ti tao, babaen iti nakipagkaysada ken kuana, tapno ipasdeg na ti kapya. Wow! Hallelujah. Pun Pastor. At no malagip yun di Isaiah 54 verse 10, tulag na iti kapya. Okay? Covenant of peace, kung na natin English. Isu da ito ibagbaga na dito nga pinagmaymay sana. Dati kayat ko nga kitaan tayo yung verse 14. Very nice yung verse 15. Talagang adan to ti time nga mapantay wijay nga. Nagpintas nga talaga. Even me talagang hallelujah. Kasbas-basalt mo dito. Wow. Grabe nga talaga ti ayat ni Apo kada tayo. Adda dito iti napintas nga kayat ni Apo Diyos nga kitaan tayo. Nirebana kunana. Nirebana iti pader. Ana magsina. Hallelujah. Na magbinusor kadagitoy atak. Wow. Hallelujah. Apay. So agkakapya tayo amen. Amen. So awanen iti makunkuna nga hintel ken Hudyo apay. Awanen ti napili-pili ditan. Gaputa at datayon iti uneg ti baro nga tulag. Okay, di bagbagan ni Kuya nga agpaparehas tayo amin. Di Galatians chapter 3. Okay, verse 28. Sige, Kuya. Hallelujah. Dahita dya ibagbagamon. Hallelujah. Okay, Galatians 3, verse 28. 3, verse 28. Okay. Okay, 28. Kunana ditoy. Okay, no kayat mo, Kuya. Hallelujah. Tuloy mo dya 29. Okay. Sige. Galatians 3:28 to 29. Ngarod, awan ti pagdumaan ti Hudyo ken Hintel. Oh, hallelujah. Ano? Ti tagabo ken ti siwayawaya, ti lalaki ken ti babae, may sa kayo amin ken ni Kristo Jesus. Wow, hallelujah. No tao na kayo ni Kristo, kapututan na kayo ngarod ni Abraham. Awaten yun to ting kari ti Dios. Wow, hallelujah. So inusarnan jay Abraham. Okay, hallelujah. Mapantayon to ijay iti umumay nga aldaw. Gaputa ijay kini Abraham ijay nga nakitulag ti Dios kadagiti isude ibagbaga nga Hudyo nga diay.
idi nakitulag ti Dios kini Abraham iji Genesis chapter 15 kay mapantayon tumot kiti jay isudiay nang aramidan ni Apo Dios iti tulag na kadakwada nga agnanayon nga tulag nga amot kiti nga Ten Commandments kuya mapantayon to ijay nga talaga nga bayan tayo nga nanamon tayo daytoy because nag-imas daytoy nagpintas daytoy hallelujah idi nakitulag ti Dios kini Abraham ken ti kapututan ni Abraham ket isu dagitoy mauawagan nga Hudyo nga dagitoy haleluya kunana nga daytoy nga tulag na ket agnanayon nga tulag na ngem kunan ti libron iti Ephesians hantay nga ron nga kasama ijay nga tulag iti problema tahintil tayo iti lasag kunana ijay sumaurat pakugit tayo nga lalaki hantay nga agbalin nga Hudyo hantay lata nga mainaig iti tulag ti Dios kini Abraham haleluya ken uray pa ijay tulag ti Dios kinda Moses ijay lutang haleluya ijay wilderness ngem gapo kini Kristo haleluya day iti kayat iti Dios nga maamuan tayo nga nagaramid ti Dios ti baro nga katulagan tapno iti kasta dagiti tattao nga uray idi ket haan nga nainaig awan ka inaigan da awan pag-asa da awan namnama da awan ti karika da kwada ngem babaen kini Kristo nagaramid ti Dios ti baro nga tulag tapno amin tayo sangsang kamaysaan nga umawat iti nawadwad nga parabol na wow hallelujah. Okay, Mark 14 verse 24. Dahito iti ko na ni Jesus. Mark 14 verse 24. Thank you, Lord. Okay. Mark 14:24. Kinunana kadakwada, daytoy ti darak ang mamatalged iti tulag. Ti Dios, ti darak ang maiparukpok, naulap sa ka. Ulitin man pa sa. Sige. Kinunana kadakwada, daytoy ti darak ang mamatalged iti tulag ti Dios. Ti darak ang maiparukpok nga agpaay iti adu at tao. Wow, hallelujah. So daytoy ti darana. Tinang patalged ng 45 ng silyo. Hallelujah. Iti tulag ti Dios anya day nga tulag na baro nga tulag. Hallelujah. Numalagip yun, nabangbanggit tayo iti usar iti dara. Okay, so mapantayon to ijay. Because ti amin nga tulag iti Diyos kada tayo, adda nga addat pa nagsayasay ti dara. Hallelujah. Kat no nagsayasay ti dara, jay kunan ni Jesus, jay dara na, isu iti nang patalged. Hallelujah. No kumaada iti saukot, isu iti nang anya pa iti daduma nga so nang patibker kunana ijay tapno iti kasta daytoy baro nga tulag nga maiaplikar kada tayo ket haan to pulos nga madadael hallelujah because ti dara ni Kristo ket man nakabalin nga idi nagsayasay ti dara ni Kristo na silyoanen hallelujah napatalgeden iti tulag ti Dios para kada tayo. Hallelujah. Isu nga diay nga tulag na. Hallelujah. Iti baro nga katulagan. Ijay tayo nga makita. Hallelujah. Nga talaga nga iti Diyos. Hallelujah. Pagayatan na nga. Hallelujah. Amin nga tao kat makarelasyon na. Uno agkaroon iti relasyon iti Diyos ken tao. Gaputa nagsinada iti inaramid ni Adam. Ngem iti inaramid met ni Kristo. Hallelujah. Na ikan iti bawat maysa iti gundaway nga umuneg iti daytoy nga katulagan. Hallelujah. No malagipyo iti napalpalabas malagip ko pa nga daytoy ket maysa nga in-share tayo. Hallelujah. Iti ununa nga daily grace tayo di mun unang aldaw. Hallelujah. Okay nga nabanggit tayo gamin iti kalman ngem tapno iti kastaket maikan tayo iti hallelujah. Di scripture na nga nabanggit tayo iti kalman nga iti daan nga tulag. Okay? Adda iti sinaludsud dagiti Pariseo kini Hesukristo. Kay nga adda iti kayat dangay nga sauren kuma uno kayat dangay nga kuma agala iti ebidensya tapno iti kastaket adda iti pang akusaranda kini Hesukristo. Ket daytoy ket adda ti kainaigan na iti daan nga katulagan. Okay, nga iti daan nga katulagan isude kunan ni propeta Jeremiah nilabsing da, okay, sinalungasing da, talaga nga binayulate da. Okay, ket daytoy ije Mateo chapter 22 verse 36 aging gana 40. Chapter 22 pastor. Mateo 22 verse 36 to 40.
Mhm. Okay. Verse 20, 36. 36. Hanggang na 40. Okay. Mateo 22, 36 to 40. Mhm. Maestro kinunana, anya tikang runaan abilin itilinteg. Mm. Insungbat ni Jesus, ayatem ti Apo a Diyos mo iti amin na pusong, iti amin na kararwam, ken iti amin a panunot mo. Mhm. Daytoy ti umuna ken kang runaan abilin. Umuna kang runaan. Okay. Ti may kadwa kang runaan abilin, umasping iti umuna. Mhm. Ayatem ti padam a tao akas iti bagim. Mhm. Dagitoy dua abilin ti pagbatayan ti entero alinteg ni Moises ken ti panursuro dagiti propeta. Okay. So, iti kunana. Nga duwa nga linteg, ije daan nga tulag, isu tinagbatayan na. Okay? Isu ti pundasyon. Isu iti pinaka-importanti, iti amin nga importanti, iti tulag ti Diyos, ije daan nga katulagan. Nga kunana ijay, hallelujah, ti umuna ayatem ti Diyos, okay? Ti Diyos mo, kas, iti amin nga adakeng ka, ti pigsam, ti amin nga adakeng ka, iti amin nga adakeng ka, amin, ta amin kunana ijay. Amin nga dati puso, amin nga dati karoon, panunot mo, pigsam, amin. Okay? Dayawom iti Diyos, iti amin. Okay? Kat daytoy nga kang runaan na nga linteg, okay? Ada iti sumaruno nga parihas metlaeng. So kayat na nga saun, tilinteg iti daan nga tulag, iti ayat, hallelujah, umuna, ayatem ti Diyos mo, dayawom ti Diyos mo, iti amin, iti pusom, kararwam, panunot mo, pigsam, iti amin, kunana ijay. Isudyay ti ayat, hallelujah, iti daan nga tulag. Kat ti sumaruno, nga ayat, or katulagan iti ayat, iti daan nga katulagan, ayatem ti padam nga tao, kas panang ayat mo iti bagim. Kat kunana nga ron ijay, hallelujah, nga daytoy ti pundasyon na, daytoy ti kang runaan na, iti amin nga kaimportantiyan, iti amin nga linteg, ken dagiti propeta. So kayat na nga saun, hallelujah, daytoy jay sinalungasing da, taawan ti makin kabailan nga ng aramid, iti daytoy. Tilang nakin kabailan nga ng aramid, iti daytoy, ket awan sa balinuhaan nga ni Jesucristo. Hallelujah. Isu nga gaputi ayat na kini amana, hallelujah, inted na iti amin nga addaken kuana. Hallelujah. Iti pigsana, iti panunot na, iti puso na, ken even iti bagi na inted na. Ket iti sumaruno, hallelujah, ayat na ti pada na nga tao, kas panang ayat na iti bagi na. Isu nga inayat na datayo, hallelujah, isu nga ti John 3:16, palalo ti ayat iti Diyos kada tayo, tapalalo ti ayat na iti anak na. Hallelujah. Isu nga no kas ano iti ayat na iti anak na, kas tamot iti ayat na kada tayo. Ket inpakita na diyay nga ayat nga kang runaan na, or iti umunaken iti sumaruno, babaen iti panang ited na kini Jesucristo natungpalen daytoy nga, hallelujah, linteg nga isu ti kaimportantiyan iti amin nga isu iti pundasyon, hallelujah, iti linteg ni Moses ken dagiti propeta, hallelujah, nga naitungpalan na kini Kristo para kada tayo. Apay nga para kada tayo, tahaan tayo nga kaya nga itungpal. Ket kunan iti James, nohaan mo nga natungpal ti maysa, aminen, nilabsing mo aminen. So kunan ni propeta Jeremiah, agaramid ak ti baro nga katulagan, gaputa sinalungasing da, tiin mo na nga katulagan. Isu nga daytoy nga linteg iti ayat, hallelujah, haan nga nadadael daytoy. Nagaramid lang ni Apo Diyos iti baro nga tulag na. So ti ayat, nagtalinaed lata, ngem nagbalin nga baro nga katulaganen, hallelujah, maipapan iti ayat. Ket daytoyen iti tulag iti Diyos, hallelujah, iti baro nga tulag, hallelujah, maipapan iti ayat. Ije 1 John chapter 4 verse 9 to 10. Okay? So laglagi po nyo iti daan nga tulag, ije Mateo 22, ayatem ti Diyos, okay, iti amin nga dakeng ka. Sumaruno, ayatem ti padam nga tao, kas panang ayat mo
iti bagim. Kat iti baro nga tulag, 1 John chapter 4, Chapter 4. 9 and 10 kuya. Okay, pastor. Okay, dito ti kunana. Okay, kuna na ditoy kastoy ti panang ipakita ti Dios nga ayaten na tayo. Imbaon na ditoy lubong ti bugbugtong nga anak na tapno maaddan tayo iti biyag. Magaling ken kuana. Verse 10. Dahil ti pugno akay papanan ti ayat. Saan agapo ta inayat tayo ti Dios. No di ket inayat na tayo. Ta imbaon na ti anak na apakapakawanan dagiti basbasol tayo. Okay, so iti unana, jay daan nga katulagan, ayatum ti Diyos iti amin. Okay? Ngumawan na kinkabailan. Tilang na kinkabailan nga nang itong pal ijay para kada tayo ni Hesus Kristo. Isu nga idi na itong pal diayon, haleluya, addaan tayon iti baro nga ang ngalinteg iti ayat, uno kargan iti katulagan iti baro nga tulag maipapan iti ayat nga haan nga de datayo tinang ayat iti Dios. Haleluya. No di ket ti Dios ti inmuna nga nagayat kada tayo. Babaen ti panangited na kini Hesus Kristo. Isu nga babaen ijay nga ayat mabalintayon nga ayaten ti Dios nga nang ayat kada tayo. Haleluya. Isu ti inmuna nga nang ayat. Kayat nga saun intong pal na je kang runaan nga linteg. Ket sumaruno, haleluya, nya je kunana je sumaruno iti linteg iti ayat. Ayatem ti padam nga tao kas panangayat mo iti bagim. Iti John chapter 13 verse 34. John 13 verse 34. 34. Chapter 13 verse 34. Okay. Kunana ditoy. Adda baro abilin nga ited ko kada kayo. Wow, agray. Baro nga bilin kakabsat. Hallelujah. So naglawag. Hallelujah. Haan na nga insubli. Jay daan nga bilin. Tapno itong pal tayo. No dikat intong pal na. Jay daan nga bilin. Tapno itikasta. Mangtud kada tayo ti baro nga. Hallelujah. Bilin mo no. Lintag iti ayat. Okay. Kita nyo na ito eh. Tinakay patungpal nga agpaiso. Jay daan nga bilin na niya, Pastor. Amen. Patungpal na. Okay. 34. John 13:34. Yes. Adda baro abilin nga ited ko kada kayo. Agiinayat kayo, kas iti panagayat ko kada kayo. Kas tamad kuma, ti panagiinayat yo. Wow, hallelujah. Umuna, baro nga bilin. Okay, the same nga ayat. Kunana, ididamo, ayatum ti padam nga tao, kas panangayat mo, iti bagim. Ngam gaputawan tinakin kabailan ijay, tanway ayatum, iti padam nga tao, kas panangayat mo, ti bagim. Diya kanayon tayo nga example, okay, simple lang. Tahan tayo nga kabailan di inaramid ni Hesus Kristo. Okay? Nga inted na iti bagina tapno maisakripisyo kada tayo nga pamaneknek nga ay ayaten na da tayo kas panang ayat na ti bagina. Iti example tayo lang tapno medyo nalaka tayo nga maawatan. Kas laka na kami kini Kuya Eddie. No ni Kuya Eddie kat gumatang isu na iti baro nga sapatos na, baro nga bado na, uno baro nga sanikwa nga kayat na nga gatangan gaputa ay ayaten na ti bagina. Kat kunan iti bilin iti linteg iti daan nga katulagan nga kunana ayatem ti padam nga tao kas panangayat mo ti bagim. So nga ay ayaten na ti bagina gumatang iti baro nga sanikwana, baro nga cellphone na, baro nga gamit na. Kat no ay kunana nga ayatem ti padam nga tao kas panangayat mo ti bagim kahit na nga saun no gumatang isu na iti banag nga kaya gaput ay ayaten na ti bagina masapul met nga rod nga igatangan na siya. Kasjay iti kaipapanana di ay kasjay iti ibagbaga ni Jesus ngamawan nga rod nakaarami ni jay. Tinakatumpal uray maysa. Imagine di ay kunana ayatem ti karubam kas panangayat mo iti bagim man. So ano anya ti sidam isu no anya ti sidam. Oh tama kuya. Ay ayatem ti bagim no nagpinikpikan ka ay masapol ang agpinikpikan mo ti karubam. Ngamawan nga rod nakin kabailan ijay. Ay basit lang tupay nga ba nagiti karuban no mamingsan no awan iti ayat iti Dios ket sinukatan iti kandila ag talagang agginginuradan agnanayon nun nga guraen ngem agyaman tayo tain patungpal ni Kristo daytoy para kada tayo. Isu nga inted na iti baro nga tulag
baro nga instruction maipapan iti ayat. Baro nga linteg iti ayat. Hallelujah. Nga haan tayo nga, hallelujah, haan nga datayo ti, haan nga di panang ayat tayo ti bagi tayo ti pang ayat tayo iti pada tayo nga tao. No dikat nukas ano nga inayat iti Diyos datayo, hallelujah, mabalin tayo mo't nga ayaten iti pada tayo nga tao. Kas panang ayat nan kada tayo, hallelujah. Haanan nga kas panang ayat mo ti bagim sinukatan na diay tawan ti nakaaramid ijay. Baro nga tulagan ng kas panagayat ni Kristo kada tayo. Okay, John 15 verse 12 kuya, may sapay nga bersikulo na diay. Tapno iti kasta, hallelujah, maiyuneg nga talaga iti puso tayo. Maiputek iti puso tayo, maisurat iti puso tayo. Okay. Tapno lang adati example tayo iti daan nga tulag ken baro nga tulag. Okay. 15:12, John 15 and 12. Daytoy ti bilin ko, aginayat kayo akas iti panagayat ko kada kayo. Tikatan ay ituloy ko ba sa? Sige kuya. Tikatan-ukan nga ayat nga ipakita ti maysa a tao, isot panangipaay na iti biyag na para kadagiti gagayem na. So nga ipagbagana diay nga isuna tinang ipatungpal ijayin nga ayat kaputa inted na ti biyag na para kada tayo ket nukas ano na nga inted iti biyag na para kada tayo mabalin tayo metenen. Isu nga mabalin tayo nga kuna nga haanan nga kas ijay daan nga tulag nga no haan mo nga kayat akat haan lakas jay. No guraan nakakot, guraan kamot para bagang ngipin sa ngipin, pangil sa pangil, kunada ijay. Ngem gaputa sinukatan ni Apo Diyosen iti daytoy nga ayat na kada tayo. No maamiris tayo no kas ano da tayo nga inayat. Idi pay managdakdakes tayo. Hallelujah. Den isu iti rumswa kada tayo. Hallelujah. Nga no makita tayo, tipada tayo nga tao, although kagurgura na siguro da tayo, although siguro talaga nga maasar ka da tayo, no talaga nga madina da tayo, hallelujah. Ngam awan iti daddo mga rumswa, iti pusom ken rumor iti ngiwat mo, no haan nga jay ayat iti Diyos nga inawat mo, hallelujah. Isu nga nalabit, gurguraon da ka, ngam ti rumor iti ngiwat mo, hallelujah, ket ayat ken parabor nga nalabit, kunada kang katawaan na ka, nagpamati ka gayam, nagkristyano ka gayam, aleluya ka gayam, no anyaman ti kantsaw da kang kawo, no anyaman ti gura da nga ibagbagada kang ka, kat mabalin mo latang ako na no nagpamati ka kini Kristo nga mabalin mo latang ako na kabsat, palalo ti ayat iti Diyos kanyak, kat mamati ak nga kastamot lang nga palalo ti ayat na kada tayo. Wow, or kada kayo. Hallelujah. So ijay tayo nga makita. Hallelujah nga iti pudno nga ayat nga inawat tayo no rumwar daytoy iti puso tayo maisawang daytoy iti bibig tayo sigurado nga ayat iti Dios metlaeng. Hallelujah. Okay, hallelujah. So babaen iti dayta. Okay, kaputa medyo ababapay lang awanen gaya mo iti oras na. Hallelujah, kat kaya tayo kumapay nga i-share daytoy maipapan. Okay, ora i-end ko lang ditoy. Okay, hallelujah. Ije Hebrews chapter 8 binasa tayo matay ito di kalman nga dito ito ti pangrugyanan tayo no bigat. Okay, tapno makita tayo di kunkunan iti Biblia nga di duwa nga kupin iti daan nga tulag ken baro nga tulag. Hebrews chapter 8 verse 10 to 13. Okay, dito iti maudi nga bersikulo tayo. Hallelujah. Verse 10 to 13. Okay, kunana daytoy ti baro apan nakitulag ko kadagiti Israelita. Kadagiti masakbayan nga aldaw kuna ti Apo. Ikabil kunto dagiti linlinteg ko kadagiti isip da. Ket isurat ko ida kadagiti puso da. Siak to ti Dios da. Ket isudan to dagiti tattao. Amen. Saan ton amasapol nga agsisinuro da wenno ibagat itong galmaysa amwenyo ti Apo. Agsipod ta ammodak to aminen. Manipod iti kanunumuan aging ga iti katatanukan. Pagkawan nagto dagiti basbasol da saan kon alagipen dagiti dakes nga inaramid da. Nagsaw ti Dios may mapan iti baro at tulag. Narod imbilang na adaanen
day diim mo na, ket anyaman adaan, ken saanan amaar-aramat, Okay. ang Wow. pukaw iti saan amabayag. Amen. So, daan nga tulag, haanen nga maararamat. So, nalabit, day tati saludsud tayo, tatanga rabii, nga nalabit, Ano dagiti? hallelujah, masungbatan no bigat, but, haan nga kayat nga sa uwan, nga haanen nga maararamat, kat haan tayon nga basaen, haan tayon nga adalan, tidaan nga tulag. Panibasaran. Ta ijay tayo laangan baro nga tulag. Ngam ti ibagbaga na ijay. Kat haanen nga epektibo. Okay? Haanen. Yes, hallelujah. Haanen nga epektibo, haanen nga maiaplikar. Hallelujah. So sabali jay haanen nga epektibo, haanen nga maiaplikar, ken jay haan tayon nga adalan, ken haan tayon nga basaen. Isu nga no basaen tayon to. Hallelujah. Iti umayngal aldaw, dagay tulag nga adda ijay daan nga katulagan, dagay nakitulagan ti Dios, taado nga tulag dagitoy, tayo pagsaritaan. Hallelujah. Irugi tayo ijay tulag ti Dios, ijay ununana. Okay? Kat makita tayo nga amin nga adda ijay daan nga katulagan nga naisurat ijay no adalan tayo, amin nga makita tayo ket mangiladladawan gayam. Kayat ni Apo Dios nga mabuksilan nga makita tayo nga ni Hesukristo gayam. Isu iti amin nga kargan iti katulagan. Hallelujah. Hebrew 8:13 kakabsat. Amen. Isurat gyud ak nagkapangipasaran. Isu nga kunana ijay ti daan nga tulag aglabasen, haanen nga maus-usar, haanen nga epektibo, hallelujah, gaputa addan ti baro nga tulag. Yes. Okay? Hallelujah. Isu nga bayan nyo nga dagitoy nga sao. Hallelujah. Nga tayo pa'y talakayin iti umayngal aldaw. Hallelujah. Tapno iti kasta ma-enjoy tayo. Okay? Maawatan tayo. No? Apay nga napasamak day kini Abraham. Apay nga napasamak day ito'y kini Adan, kini Iba. Apay nga napasamak day ito'y kadagiti Israelita. Apay nga kastoy manon tinapasamak iti day ito'y nga lugar. Apay nga kastoy ti Juda. Apay nga kastoy tinapasamak iti day ito'y nga luglugar. Apay nga ije templo. Ada dagay ibagbagan dagiti propeta. Ada dagay ibagbagan dagiti adu-adu nga propesiya dagiti propeta. Kat ito'y tayo nga maawatan dagitoy nga amin nga adda iti daan nga tulag ket maipapan kini Kristo. Ket kayat iti Dios, hallelujah, nga no tunggal rukatan tayo iti Biblia tayo. Awan iti sabali nga makita tayo no haan nga ni Hesukristo. Okay? Danalabit agbasbasa tayo ti Biblia. Ngam no basbasahan tayo lang ti Biblia nga haan tayo nga makita. Hallelujah. Ti inaramid ni Kristo iti krus ti Kalbaryo. Hallelujah. Kasla tayo lang nga agbasbasa iti maysa nga ordinaryo nga libro. Ngam laglagi pa nyo kakabsat, daytoy nga Biblia ket haan nga ordinaryo nga libro. Mamatiak, hallelujah, nga daytoy ket inted ti Dios para kada tayo. Tapno iti kasta, makita tayo, mabasa tayo, maamuan tayo, iti kargan ti tulag ti Dios kada tayo, iti baro nga tulag. Hallelujah. Amen. Oh, thank you Lord. So babawen iti dayta, sakbay nga manan nga aglupas tayo, agpakada kami. Hallelujah. Basak man pa daytoy sponsor ta Yes, pastor, hallelujah. Sabon Station. Amen. Sabon Station, Pico Latinidad, Pubs Car Care Solutions, Baguio City, and Sabon Station, Pines Park, Latinidad. At ito'y dagiti produkto dahil kay magatang kakailan, dishwashing liquid, no paginaw iti plato, mabalin pa iti refill, 20 pesos lang, hindi kada litro. Mangitugod kayo lang iti empty container show, at dapay lako da sabon, apaglaba, fabric conditioner, liquid detergent, powder detergent, hand soap, pet shampoo, liquid bleach skin, at dapay lako da nga alcohol. All products are quality and affordable. Ijay mo Pubs Car Care Solutions tayo kakabsat iti Baguio, kat available na iti all kinds of car wash supplies, kas kumay iti car wash shampoo, tire block, car body wax skin, car interior cleaner. Pubs Car Care Solutions, the number one nga car wash supplier tayo dito'y Benguet. Masarakan kayang Sabon Station tayo dito'y Pico Road Latinidad Benguet. Kumontak kayo lang iti 0950-459-8861 ken 0926-151-6252. Timot sabon tayo ijay
Pines Park kat masarakan ni Jay abay lang ti jeepney loading and unloading station Pines Park mismo. Kumunta kayo lang iti cellphone number 0939-6121-039 ken 0995-40-40412. Open dapat iti resellers ken wholesalers. Ket dagitay matgayam kakabsat tayo mga berbero iti alternative medicine iti Benguet ken Mountain Province. Design Idea Bugyas in Bontoc Business Center ket nakasagana at tumulong ang mga sis wenno mangi-guide kada kayo tapno makatulong ang maagasan dagiti nasakit tayo. Para kita dumapay nga detalye wenno impormasyon ken no sa dino ti pakagatangan kadagiti produkto da kumontak kayo lang iti cellphone number 0939-6121-039 ken 0995-7040-412. Design Idea Bugyas and Bontoc Business Center nakasagana at tumulong kada kayo. Ken dagiti matgayam kakabsat tayo nga kailangan iti bagas. Oy, daytoy ti mundawa yo kakayan. Ti Padops Makmakan Rice Dealer ket nakasagana nga tumulong kada kayo nga agsirbi kada kayo free delivery iti Baguio ken La Trinidad. Kumontak kayo lang iti cellphone number 0916-2665-796. Sagot kayo kakabsat tayig na mismo kadagiti balbalayo. Padops Makmakan Rice Dealer, affordable and quality rice. Okay, Pastor? Hallelujah. So sakbay nga pumakada kami kayat mi nga isawang manen iti hallelujah karkaro dagiti kakabsat tayo nga hanpay nga nagpamati kanayon mi nga ibagbaga nga libri iti panakaisalakan biag nga agnanayon nga kayat ti Dios nga iti bawat maysa kada tayo. Sumabalin nyo nga awaten ni Jesucristo nga kasi Dios manubot yo nga isawang yo lang ni Jesucristo agyaman tayo ta pinakawan na tayo kastamot dagiti kakabsat tayo nga nagpamati kini Kristo nga da iti dawdawaten na dati kayat na nga dawaten kini Apo Dios. Hallelujah. Ituloy tayo nga agpamati ken agdengeg iti naimbag nga damag tababaen iti dayta. Hallelujah. Ti pamati tayo ket nakakonektar iti amin nga inaramid na para kada tayo. So anytime magun-ud yu ti milagro, anytime magun-ud yu iti amin nga dawdawaten yu gaputa. Hallelujah. Ti pamati yu ket nakakonektar kini Kristo. Hallelujah. Amen. So babaen iti dayta. Hallelujah. A blessing and grace and favor iti bawat maysa kada tayo. Ket dagiti kakabsat nga kayat na nga umay nga maki fellowship no bigat. Okay, mabalin kayo ladta nga umay kat mabalin nyo nga kumontak ladta iti number nga number tayo. Hallelujah. Ije text line tayo or no kayat yung umay ije La Trinidad KM5 likod ti Mercury Drugstore nato ti Cebuana. Okay. Yes. 0998-6968-167 and 0948-6984-085. Yes, ket mabalin mi nga matulungan na kayo. Just text us tapno iti kastaket no kayat yu ti Baguio or La Trinidad nga pagatindaran mabalin mi ladta nga i-guide na kayo. Hallelujah. So babaen iti dayta. Hallelujah. Blessing, grace, favor kada tayo amin. Hallelujah. Amen. Hari nabi nga may mangyab-yab sa iti na imbang Kuya Eddie. Brother Ariel. Amen. Hallelujah. Okay. God bless you all.